Oke, jadi flu dan batuk itu kan bagian dari infeksi saluran pernapasan gitu ya. Ya segala penyakit dan gejala yang timbul yang meliputi mulai dari hidung, terus tenggorokan sampai saluran pernapasan belakang yaitu paru-paru gitu. Nah, kalau dari jenisnya sendiri mungkin bisa dibedakan antara yang infeksi dan non infeksi gitu ya. Jadi kalau non infeksi itu biasanya penyebab terseringnya itu alergi atau misalnya paparan polusi atau ada polutan gitu ya yang menyebabkan akhirnya muncul gejala batuk pilek itu. Nah kalau ini ya paling sebenarnya kalau flu dan itu penyebabnya adalah virus gitu. Jadi kalau virus itu adalah self-limiting disease gitu ya. Jadi dia sebenarnya bisa sembuh sendiri. Beda dengan kalau penyebabnya bakteri gitu. Nah nanti biasanya dokter akan meresepkan antibiotik gitu.